Wari Minggu Advent si peempatken, Refren Mazmur nomor 868. Nada dasar do sama dengan F. Keliasan Tuhan tetap ku endekan, sedekah-dekahna. O Tuhan, rasa lalap atiku ngendeken keleng atendu si tetap. Kesetiaan duku beritakan man kerina kesusuran. Sabab keleng atendu tetap rasa lalap. Kesetiaan dun teguh bagi langit. Keliasan Tuhan tetap ku endekan, sedekah-dekahna. Nindu enggo ku bahan ni keten padan ras galaksi ku pilih. Aku enggo ersumpah man Daud suruh-suruhanku. Kesusuran du tetap rasa lalap jadi raja. Kursi kini rajan duku kawali rasa lalap. Keliasan Tuhan tetap ku endekan, sedekah-dekahna. Nina gempak aku, kam kapapangku dengan di batangku. Kam kap sing kawali dengan siang kelini aku. Keleng atiku man bana, ku cidahkan rasa lalap. Dengan perpadananku man bana, tetap rasa lalap. Keliasan Tuhan tetap ku endekan, sedekah-dekahna. Aleluya nomor 155. Nada dasar do sama dengan bes. Aleluya, aleluya, aleluya. Aku enda kawan Tuhan, jadilah bas aku bagi si engkau ikatakan du. Aleluya, aleluya, aleluya. Tuhan kap ras kam, janah ras tendindu. Ogen ibas Injil si badianari rikutkan Lukas. Kemuliaan man bandu, o Tuhan. Kenca enggo 6 bulan Elisabeth natang tua, di bata nuruh malaikat Gabriel kukuta Nasaret i daerah Galilea. Gabriel disuruh dahi sekala si muda-muda tergelar si Maria. Si muda-muda enggor tunang ras sekala anak perana tergelar si Yusuf, kesusuran Raja Daud. Idahi malaikat ndai Maria nina, menjua-jua, Tuhan kap ras kam, janah enggo ibre-bre kena, pasu-pasuna simbelin man bandu. Senggat kel Maria megi kata malaikat jenari nungkun ia ibas ukurna, entah kai erti kata maka nina malaikat ndai man bana. Ola kam biar Maria, sebab enggo ibreken di bata perkuahatena man bandu. Mahuli pagi kulanu jana ipupus dusada anak dilaki, bahanlah gelarna Yesus.
Ia pagi jadi kalak simbelin dengan igelari pe anak di bata si meganjang nakal. Tuhan di bata pagi jadikan ia jadi raja bagi ninina Daud. Jana ia mepagi raja man kesusurun Jakub serasa lalap. Kini rajana la kerin. Ngaloi Maria man malaikat ndai. Uga banci jadi eman bangku sebab aku si muda-muda dengar. Arjabab malaikat nina. Kesasi badia pagi nusur kuba bondu. Jana kuasa di bata ringan ibas kam. Perbahan siema maka anak si pupus ndue pagi badia jana iglari anak di bata. Nehenlah kadekain Elisabeth ikatakan kalak maka ia laban si mupus. Tapi enggo pe 6 bulan kan mahuli kulana. Aminna gia ia enggo metua. Sebab lalit si metahat ibas di bata. Ngaloi Maria. Kundeskan diringku man Tuhan. Jana jadilah ibas aku bagi si enggo ikatakan doe. Kenca bagi itadingkan malaikat ndai ia. Kata Tuhan, pujiin man banduo Kristus. Nande Bapa turang rasenina, Daud ibas ogen pemena tupung enggo ngakap maka Tuhan enggo mereken man bana keamanan ras kejuajuahan geluh. Mintar artutus ate majakkan sada rumah guna di bata ringan. Tapi erkelangkan binatan nina Tuhan. Atendu maka majakkan rumah guna ingan kuringan. Di batalah ringan bas rumah si ipajakkan tan manusia. Di bata ersura ringan bas pusuh manusia. Di bata erkuasa ras ingan bas pusuh manusia. Janar kelangkan sinur Daud eme di bata ngerahkan dirina kudoni. Di bata tubuh idur sinur Daud. Ngerana di bata karena Tuhan Yesus Kristus si jadi sinur Daud. Sing kunduli kini Rajaan Daud serasa lalap. Tambah tolena sura-sura keleng ras keselamatan di batae isahkan alu cara si sederhana. Ibana kena arah pengendeskan kempak Maria. Maria ipilih di bata guna mupus anak di bata arkiteken kininggitan ras keturukan pusuh Maria. Ia jadi kawan ras nande Tuhan. Maria lah pernah ngakap dirina kalak mahaga. Teridah kini berunten di. Pusuh perhatian ras kini teken bas kesederhanaan. Ras ngalokan pengendesan keleng di bata. Lalap yang git megi ras nengetisa bas pusuh ras dalankan kata di bata bas langku langkah geluhna. Tu sengget Maria perkuankan malaikat di bata. Sini ia nengetisa. Mama ngatena ras langang kaisa. Nungkun ia ras alu tenang mindo penjelasan. Ras alu dem keturukan pusuh. Git ia ngaloken pengendesan di bata Uwena. Si resiko idalani alu kini teken ras kesetianna ras pe pediat di batar dahin bas dirina. Kerina perbeben tantangan ras soban eme bagin idur kini teken Maria bas empediat di batar dahin mbaboi ras ndungisa. Kata jadi manusia Yesus Kristus si ipupus Maria. Enda me adventna Maria. Advent Maria simpediat dirina bertina guna natang ras mupus Yesus. Ia jadi kawan nang dangi raja damai. Nande Bapa turang rasnina. Banci kita lazar ras surmin kempak Maria. Kai si banci si bahan bas advent bagepe bas geluh ta. Asum kerina perkara bas geluh sila siang kai bagi Maria nungkun ia kempak Tuhan bas ras erkelangkan toto totonta. Tupung mesra kita kem rusaha kita
ngergai ketenangan gelah ibas sinik tae banci si idah rasi pesikap diri jadi terulin. Tupung metahat siakap guna meteru ukuras nari kempak Tuhan, min kita erlazar arah keterukan pusuh Maria, janah pediat di bata erdahin bas dirintah. Tupung laki ngasup jadi guna pasu-pasu kempak jelma si deban, erlazar kita arah Maria, guna katawari pe maba Yesus bas dirinta ras jadi pasu-pasu kempak isia saja. Erlazar kita ras erculmin kempak kini teken Maria, gelah kini teken tape rah mahumurna ras erburak bas situasi kaipe si adepi kita ras si dalani kita. Gelah lu bage ban si sirayakan Natal bas pusuh, bas geluh, bas keluarga ras ija pape. Tuhan lah perlu rumah pajak meninganna, tapi ibas rumah pusuh telah ia tubuh ras maba dame si tuhu. Sri ras Maria kita pe banci ngatakan, si tuhuna akuenda kawan Tuhan, jadi dage bangku bagi sini kata kendo. Mejuah-juah ngalo-ngalo al natalna Tuhan si masu-masu kita kerina. Amin.